Godina 1018. zateka carstvo Vizantije na vrhuncu moći. Sa jugoistoka su stizale vojske u sjajnim oklopima, a orlovi carstva širili su svoja krila nad zemljom što je gubila slobodu. Srbija je bila umorna od ratova, ali narod je osjećao zadrhtalu hladnoću nevolje koja dolazi. Na brdima su gorjela ognjišta, žene su ćutke gledale u pravcu juga, gde su zvona Vizantije objavljivala kraj jedne epohe. Bolje hleb u suzama nego poniženje u zlatu, šapnuo je starac dok je gledao vojnike kako nailaze. Vazduh je bio gust od straha i prašine, kao da se i nebo spremalo na plač. Porušeni bedemi i tišina nad gradovima nagoveštavali su kraj samostalnosti. Vizantijske zastave su viorile na kulama, a carevi su slali svoje upravnike da nametnu zakon i poreze. Narod je spuštao glave, ali u srcima je klijala senka otpora. Stari knez, zarobljen i pomiren sa sudbinom, posmatrao je kako mu odvode posljednje vojvode. Sila prolazi, ali pamćenje ostaje, rekao je dok su mu oduzimali mač. Tu rečenicu su zapamtili svi koji su ga te večeri čuli. Srpska zemlja je te noći disala u tišini, ali ponos nije umro. Svako selo u Srbiji tada je osjećalo težinu vizantijske vlasti. Carevi su naređivali popis naroda i poreze koji su ulazili u carsku riznicu u Konstantinopolju. Seljaci su se molili da im preostana seme za sledeću godinu. Na tržnicama se čuo grčki jezik nadređenih i srpski šapat potlačenih. Ipak, u crkvama se još pevalo na starom jeziku. Sveštenici u tišini spajali narod i veru. Ako nas zemlja ne čuva, čuvaće nas nebo, govorio je mladi jerej u planinskom selu, a narod je prinosio sveće i krišom se krstio nad nadom što gori u tami. Car Konstantinović VIII vladao je kratko, ali njegovo ime pamtile su srpske porodice koje su morale da mu se zaklinju na vernost. Car je u dalekom Konstantinopolju primao vesti o pokornim zemljama, dok su u Srbiji noću brujali talasi nezadovoljstva. Po drumovima su prolazili vizantijski izaslanici, ljudi u teškim plaštovima, a seljani su se skrivali iza šuma. Jedan dan kad vile zapevaju ponovo, bit će sloboda, šaputale su majke deci dok su ih uspavljivale. Iako su godine prolazile mirno, tišina je bila varljiva, predskazanje buduće bure. Hramovi su bili jedina uteha narodu. U freskama i kandilima čuvala se snaga identiteta. Vizantijski episkopi su pokušavali da nametnu svoj red, ali sveštenici iz sela uporno su branili staru liturgiju. U strahu i nadi narod se okupljao oko ikona. Dok svetlost sveće traje, i mi postojimo, reče starac u kamenom hramu dok vetar zavija oko zidova. Ta mala svetla nadjačavala su tamu carstva, jer vera postade oružje onih bez oružja. Srbijom se širila tiha pobožnost, ne kao poslušnost, nego kao prkos. Krajem 3. decenije vladavine, iz planina se digao šapat o pobuni. Nekolicina mladića, umornih od tiranije, zaklela se da će podići glas protiv imperije. Nosili su stara oružja svojih dedova, blistava još samo u sećanju. Napadali su careve straže, nestajali u noći. Za slobodu, makar za trenutak, rekao je vođa i mačem posekao vizantijski barjak. Planine su odzvanjale njihovim uzvicima, a car je poslao vojsku da uguši varnice pre nego postanu plamen. Vizantijske legije pokrenu su se kao čelik s juga. Gradovi su padali bez otpora, sela su gorjela, a narod bežao u šume. Car je želeo primer da pokornost bude večna. Umetnici Vizantije slavili su carsku snagu, ali u dolinama Srbije narod je tugovao. Jedan čovek ne može zaustaviti reku, rekao je zarobljeni buntovnik, ali reka pamti kamen koji ju je presekao. Kazna je bila strašna, ali seme otpora nikada nije u potpunosti ugaslo. Zime su bile surove, a car je zahtevao nove poreze. Ljudi su prodavali stoku da bi opstali, dok su vizantijski činovnici premeravali svaku kuću i zapisivali dugove.
Na granici snega i tame stari monah zapisivao je hroniku vremena. Sila ne traje večno, ali bol ima svoje pamćenje. Ti zapisi postaće seme istorije. U tišini snežnih noći narod se okupljao, pričao starine i učio decu da pamte imena koja se ne smeju zaboraviti. Godine 1040. donose tihu promjenu. Na jugu carstvo je oslabljeno, a glasovi nezadovoljstva jačaju. Po manastirima i selima kruži nada, možda se carstvo koleba, možda dolazi novo vreme. Starci su skupljali mlade, učili ih o pravednosti. Ako ne dočekamo slobodu, čuvaće je ono što smo naučili, govorili su. U trenucima slabosti imperije, Srbija je disala dublje, ponovo postajala svesna svog bića. Tihi šapat pretvarao se u pesmu o opstanku. Vizantijska vladavina nije donela potpuno uništenje. Ostaci carskih zidina i zakona ostali su svedoci epohe bola i otpora. Ali narod je preživeo u jeziku, pesmi i veri koja nije ugasla. Kroz vekove će se pričati o vremenima kad su stranci vladali, ali duša nije poklekla. Na horizontu se rađala nova nada, ali uspomena na te teške godine ostala je urezana u kamenu. Carstva dolaze i odlaze, ali zemlja pamti one što su stajali uspravno. Šaptala je istorija, dok je suton padao nad Srbima slobodnog duha.